hamster russe et sibérien, deux espèces distinctes. Les savants ont récemment établi que le hamster russe, Phodopus campbelli, et le hamster sibérien, Phodopus singorui, constituent en réalité deux espèces distinctes, bien qu'ils revêtent un aspect presque identique et qu'ils partagent une grande partie de leur territoire naturel. Il y a encore très peu de temps, on estimait qu'ils appartenaient à la même espèce et qu'il s'agissait, selon les uns ou les autres, de deux variétés ou de deux sous-espèces différentes. Phodopus singorui campbelli et Phodopus singorui, dans la dénomination scientifique latine. Le premier terme désigne le genre, le second, l'espèce, et le troisième, éventuellement, la sous-espèce. Pour accroître la confusion, plusieurs noms communs ont par ailleurs été attribués aux deux hamsters, surtout en anglais. En Italie, par exemple, le hamster russe est souvent vendu sous le titre d'ours miniature russe. Il n'a pourtant rien à voir avec un ours, voire de lemming, alors que les lemmings sont des rongeurs d'espèces complètement différentes. Évitez de confondre les hamsters. En anglais, le hamster sibérien, inconnu en France jusqu'à une date récente, est aussi appelé Russian Wientewit, car il a pour caractéristique de devenir blanc durant les mois d'hiver. À cause de cette confusion dans la dénomination commune et la classification scientifique, il est généralement difficile, en lisant un traité sur ces animaux, de savoir de quel hamster il est question exactement. Pour éviter toute ambiguïté, il convient donc d'indiquer l'espèce sous son nom scientifique latin également. Pour tous ceux qui souhaiteraient consulter la littérature anglaise, voici chacun des synonymes attribués à l'une ou l'autre espèce. Striped Eri-footed hamster, Gingarian, Ousgingarian, Ouzingarian, hamster, désert hamster, nom porté parfois aussi par le hamster de Roborowski, Siberian hamster, Russian hamster. Le terme Gingarian se réfère en particulier à la région de la Zingarie ou Singarie, d'où le nom singorui initialement employé pour désigner les deux espèces quand on pensait qu'elles n'en formaient qu'une.